Oji nu ka tene mai, nu ka tene pai, ma nu tene tudu grasa di Deus. Nu tene Deus ki é maior, através di Deus ki nos tudu ta reunidu na Nton, si bu ta amaba Benvinda, gosi bo ki é bo mai, ta ntende? Gosi ki é bo mai, ka bu come nada di kuza di mundu, si bu ka come nada, pabia ta nos na igreja di Deus, nos sigi Deus, Sinhor Pa nha kunpanheru denti, pa nha kunpanheru la. Ami N ten 43 anu kazadu. Mas ami ka pamodi tudu algen ta ten difikuldadi ku kunpanheru. Un kazal ki sen difikuldadi ka ta ten. Ma pa mi, na mi di mi, N sabi guarda. Vizinhu ti oji ta txoma-m pa fla, Nho nu é sukuta era ku bo. Pamodi no nu ta ultrapasa nos prubléma. Kazal ku kazal, la pa ka ta ten problema, tudu algen ta ten problema ku kunpanheru. Ma nu sabi guarda-l. Nu txoma kunpanheru atenson, undi ki falta sta, nu ta koriji, nu ka ta dexa mundu da konta kuzê ki na sta la dentu kasa. Nton, nu ka ta longa txeu pamodi el sta un bokadinhu tardi. Ta dizeja nhos filisidadi na nhos kazamentu, ki Deus ta guarda-nu, ta kunpanha-nu, ki nhos ta oja txeu fiju, ki nhos ta seja midjór, más di ki mi. Ka ta fla nha pa nhos ser más ki mi, ma pa nhos ser más pior. Nu ka ta fla sima nu fla, mi na mi ka sabe mutu, Deus ki sabe mutu. Mas Deus ta kunpanha ku nhos, ki nhos ta da nhos Sô senhora ki kazadu ta kunpanha ku nhos, ta bênsua nhos, Nada, ka kome nada di kasadu. Ta amaba mintida, gosi ke pa nhos ama kunpanheru. Pa nhos toma izénplu na igreja. Nhos Nhos diara un basora nobu taba riba sai. Ma anton nhos ama nhos guarda nhos basura ti gosi dja bira bedju ma gosi bo ka poi poi na presensa di nobu. Portantu eru e umanu e pa tudu kazal. Mas anhos di nhos dja sta setadu. Komu mi si N kasaba sima nhos li mi era mas midjor kasadu. Komu mi N kasa ku juventudi, anhos nhos kasa ku idadi. Mas dentu di idadi nhos sabe dimoni sta soltu pa kazal. Dimoni sta sta kontribui pa di pa di pa distrui kazal. Mas si nu poi fe, nu poi koraji, di mi nos dja ka kria fidju. Gosi é netu ki pa no kria, N ta pensa ma ninhun dimóniu ka ta pô-nu pé dianti. Entende? Portantu, N tinha monti kuza di fla nho, ma komu nu tene fomi, N ta spera otu algen ben fla nho. N ta dizeja Nosu Sinhor ben kazadu pa kunpanha nhos tudu i na pas i na susegu pa tudu nos ki é kazadu. Nton, N ta dizeja kel-la di ponta di nha kurason. Gente, não sabe falar. Esse também, esse também. Que Deus sempre está na nós meio, se uma parte fla para nós reza, para que deixa nada de errado com nós, para ser um bom exemplo para todos os meus filhos e para nós mesmos. Então, de tudo direito, mas que nós só Deus sempre na centro de nossa casa e de nosso lar. E fazendo isso, tudo que você pode direito. Quer dizer, nós tchau, tchau, felicidade. Tá ligado. Nunca não. Gente, sabe? Ele tá lindo, ele tá lindo.